Witwa gute? Nitwa Nzigama Sabo Vianney, alias Vishu Love, mukali wa live music, Gucci Man. Wavukiye hehe, ryari? Navukiye mu ntara ya Kayanza, commune Muhanga, mutumba Kibimba, mu mwaka w'1985. Wize hehe, wize iki? Jere navutse mfise ikibazo c'ubumuga, ubumuga rero bwo kuba umuntu atabona neza canke kuba umuntu atabona, mu gifaransa niho babivuga neza, malvoyant. Hama nize Gitega kubera ubwo bumuga ku Mushasha, mu ishure ry'abatabona ryitwa Rumuri. Hama ivyo kwiga ni programme ya primaire, kurya nyene bisanzwe, hanyuma hagacajamwo rero nico no kwita utugenegene nk'umuziki, kujisha. Mu mwaka wa gatandatu narawushitsemwo, ndaheza neza. Hanyuma niyo myaka 3 rero y'utundi tuntu ndayishikako, ndaheza, mambo yakawa sawa. Urubatse? Abana bangahe? Papa zero, vraiment papa zero, na mwana mwe mfise, sindubaka, ariko mu minsi iza nyene bizogenda neza, yes. Peace and Love yavutse gute? Peace and Love yagiye kuvuka muri 2005 bishira 2006, kuko kuva mu 94 na gatanu twatanguye kuza turaja gupasa ama vacances mu Ruhigi muri Maison Shalom. Hama twebwe kuko twari hari hamaze kuba muhira, twarahejeje kuri iryo shure ry'abatabona Igitega. Hama umumama turamubwira tuti: "Yamara twebwe turafise impano, mu gihe twaronka umuntu adufasha akadufata mu mugongo, turashoboye kuririmba, turashoboye kuvuza ama instruments, donc ubutumwa bwacu turifuza ko bwoshika kure, ariko ntitube ba bandi basegerereza ngo mfasha simbona, ariko natwe dushobore gufasha abantu mu vyiyumviro, mu vyo dutanga, donc mu butumwa twotanga, turonse umuntu adufasha vyoshoboka." Ico gihe rero ndibuka ko oma mama Magi niwe yavuze ati: "Jewe ico nshobora kubafasha." Ubwa mbere yatuguriye piano imwe na guitare acoustique na solo na basse. Ivyo bica bitubera umushinge. Turamubwira tuti: "Yamara nivyo wabikwiye mu gihe atanu turirimbo turasohora." Ico gihe ndibuka ko kuri ayo mafaranga yari yaduhaye y'ama instrument twaracaguye ko 300,000 ni mu Kivi. Rero Tanganyika Studio yari yaje, kandi yari yo studio ikomeye, baranatubwira ko muri Afrika ishobora kuba iri mu za mbere. Hama ico gihe barisha 300,000, twebwe ntaco vyatubwiye. Twavuze tuti: "Reka tujye kwipima rero bwa mbere nk'abantu bumva ko bogira aka groupe." Ntitwari bwanagire groupe igihe, twari tukiri batatu. Iryo zina rya Peace and Love ryagiye kuza mu nyuma, inyuma yaho tugiye muri Tanganyika Studio tugakora indirimbo yitwa "Ni Wewe Nkunda". Hama tukabona umu producteur yitwa Bashir, umu Senegale, abonye talent zacu, avuga ati: "Mwabahungu mwe n'uyu mukobwa hari icyo mushoboye je mbonye abandi bantu peut-être batarabona." Ni giki utazokwibagira kuri Bobo Peace? Ndibuka tufashe amagitari twese kuri stage, wasanga hariho communication imeze neza cyane. Ico nico kintu nkunze n'ubu ni nama nibuka mu gihe mba ndiko navuza umuziki. Ico kintu ndacibuka kandi nibaza ko ntigishobora kuzomva mu mutwe mu gihe cigeze kuhaba. Umukobwa mwaririmbanye ubuzima ageze hehe? Igete amakuru anshikira ariho ameze neza, yagiye kwiga mu Rwanda basi. Ni yahe band ya karaoke ngahe i Burundi gutera ubwoba? Ntayihari. Ufise aba ex bangahe? Nta n'umwe. Ni irihe gaffe wakoze ucicuza? Nta n'imwe. Ni ikihe ciza cagushikiye utazopfa wibagiye? Ubwa mbere tutaranamenyekana na Peace and Love itarahaba, harabayeho kuvugiriza imbere ya perezida, ryari ryo rya mbere. N'ubu ndavuga nako kantu kabisa sinzopfa ndakibagiye. Nashatse kuguma kuri battery or umwanya wacu wahetse kubera uburyohe, yes. Iyo utaba umuririmbyi wari kubiki? Sinibaza none ko gushika ubu ndi umuririmbyi. Ivyo bindi nibaza ko vyari kumenya Imana, twari kuca tubimenya tuhageze. Ni iyahe ndoto yawe y'ibisazi? Indoto y'ibisazi? Wa mugabo, ivyo bintu bazanira iki? Indoto y'ibisazi? Sinahuye ikibazo. Ni ikihe kintu urota ijoro n'umutaga? Yo, indoto yo kuzana amafaranga avuye hanze, amadolari, unaenda nje leta dolari kama 50 mili. Twemeze mu kuririmba uriko uravuza igitari. Yes, ibintu ivyo ni ibintu bito cyane. Ibuka n'umunsi n'umwe, ibuka, ibuka n'umunsi n'umwe, ibuka chérie, ibuka, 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 ibuka. Karakwi monjo ntigu. Yes. Ni uyuhe muririmbyi akurespira? Muririmbyi anyinspira, Steve Wonder. Amagituma anyinspira, urumva icya mbere à part yuko twaba dusangiye ubumuga, urabona none no mu musicien nawe aravuza piano kandi avuza piano neza, hama afise n'ama composition, mva ko ari ama composition novuga nti ateye imbere cyane wumvirije Paul n'abandi. Yego, n'abandi barabizi, mugabo nawe uravye ingorane zo kutabona, abantu benshi bibaza ko umuntu atabona ataco ashoboye, mugabo uravye Steve Wonder ucuvuga uti birashoboka. Ni iyahe featuring wipfuza gupfa ukoze? Reka management izi bivuge wa mugabo we, kuko ivyo umuntu yiyumvira biba ari vyinshi, ariko haragira igihe nyene bon, nubwo umuntu afana imigambi, reka management izipange. Uwo guhuza na president wo musaba iki? Uwo mpuza na perezida, vyo nomusaba ntivyobura, ariko wobikora ukamuhuza na jewe, nibaza ko wobibona ivyo nasavye. Ibaza ikibazo wishure. Wewe wumva imigeri ibiri rega ntitereka, no kwibaza hama nkongera nkiyishura, wumva bikunda kwe. Eddie, sorry.